Aliortualaanngooq inulissuupput. Grete G. Thygessenimit. Najukkakka nuannariunnaarlugit qimariarakkit inissarsivunga. Maannalu qaammat qaangilaarlugu najorpara. Illup pisoqaq inuerneq. Inua ungasinngitsukkut toqusimavoq, toquneratalu siuninnguagut nulia periarfeerulluni tammarsimalluni. Allaffimmilu suliffeqalersussaagama illu taanna qinersimallugu. Najugartaara ajorinngeqaara. Pisoqaagaluarluni qalipaataa nutarfasimmat qalipaqqinnissaa pisariaqartinngilara. Inukuisa pequtaat tamarmik annisereersimapput, pequteqanngitsorlu iserfigaara. Unnuaq siulleq ajunngitsumik sinippunga. Sunaaffali sinilluarfiunera taamaaginnassanngitsoq. Unnuap aappassaani qaliani sinittarfigisanni sinilertorlunga tupappunga. Sunaaffa unnuap qiteralernerani. Tupakkama tusaasaqalerpunga. Atinni ini inoqarpaluppoq. Tupigisannik. Eqqaamavarami matuparnaarlugu. Ilumulli atinni inoqarpaluppoq. Qullerma ikittaataa siniffinnit ungasimmat siniffimma saniani naneruutinik ikittagassannik piareersisimagama siniffinnit aqqarama naneruut ikippara. Ikitara tigoriarlugu matu mapperakku majuartarfitsigut arriitsunnguamik ammut atilerpunga. Majuartarfiit qiteqqukkaluarlugillu naalerniarlunga unippunga. Uffami ilumut inimiittoqarpaluppoq. Kikkukiarli immaqa tillinniat. Tassalumi illersuutissaasinnaasumik sakkoqarnanga. Sussasormi ajornavianngilaq. Majuartarfiit naqqannikkakkit inip matua sallaatsunnguamik mapperiartulerpara. Ilunni ilumut oqaluppaluttoqarpoq. Tusarluariarakkit annilaanngaap ataani matu mapperluarpara. Taartuinnaavarli. Qulleq ikippara. Inili inoqanngilaq. Takuinnavillugu inimut majuarasuarpunga. Eqqaamanaguli inip qullii ikitakka qaminnerlugit. Sajuttuinnaallunga siniffinnut innarpunga ersitsinnermillu qipinnut poortuullunga. Uneqqissaarlunga naalernigaluarpunga. Sumilli nipiusinnaasumik tusagaqarnanga. Aqagukkut qasoqqaqalunga suliartorpunga. Suliffimmilu isersimaleriarama pisimasut qasoqqaneralu puigortutut ippakka. Ulloq ajunngitsumik suliffigereerlugu angerlariarama igareerlungalu nerigama inima nalaasaarfianut nallarpunga atualerlungalu. Pisariaqarnernik ataatsikkut akilersinnaasannik arlaqanngikkaluamik pequtisiama nalaasaarfik ilagaat. Atuagara pissanganarmat misigiitsoorsimavunga. Nalunaaqutarlu periarpara taavaana qulinngulersoq. Uffarfeqannginnama igaffimmut ermikkiartorlungalu eqqiariartorpunga. Ermileraluarlunga sinittarfinniit nipipalaaq arnap nipaa tusaalerpara. Nipipalaaq soorlu napparsimaruluttup naallioruluttulluunniit nipaa. Nipittoraluttuinnarpoq. Akornatigullu soorlu naalliunnartumik qarfeersarpaluttartoq. Qanoruna piniassavara? Tassalumi nikeriarneq sapilerlunga. Tulliikkalu soorlu noqittorsuit. Nissukka nukeerullutik qiiaammisaarnersuullu tikikkaanga isigisara taarsiartuleriannguartoq taama ilisimagaluanngilanga. Qaatulerpunga natermi nalallunga. Sunaaffa nallavimma nillerneranik tupallunga. Nalunaaqutaarara taava aqqaninngulersoq. Persuarlunga nikuippunga eqqumiitsumik misigisaqarninni sajullunga. Persuarlunga nikuippunga eqqumiitsumik misigisaqarninnit sajullunga. Matu silarloq parnaareersimallugu nalunngikkaluarlugu misilikkiartorpara. Eqqumiitsumik misigisaqartutut pissuseqarpunga. Soorluluunniimmi inummit isiginngisannit malinneqartunga. Sapilernaveersaajutigalunga qaliani innarasuarnissara eqqarsaatigaara. Igaffimmi uppikkama ermiffissaraluara sakallugu natermut kuisimavara. Qummut qiviarpunga. Majuartarfiillu isigileriarakkit eqqaalerpara tappikannga arnap nilliarpalua. Uanga sinittarfinnik. Majuarneq sapilerpunga isumassaaruttutullu nikorfaannalerpunga. Matu sinittarfimma matua matusimagunagara isigalugu. Imminut isigisaqartuusaartinnginnerlunga. Illu nipaalluinnarpoq. Uummatimali kassunnersua kisiat tusaasutut ippara. Malugilerparalu isigisaqartuusaanngitsunga. Ilumut matup tigummivia aalavoq. Sinittarfimma matua ikersikkiartulerpoq. Pileriarpakkalu matup tigummivianik tigummisut assaat arriitsoralaarsuarmik nuiartulersut. Kaajallappunga. Matuersaatikka tigummiarpakka. Aninasuartariaqarpunga. Anerteqinerlunnera tusaavara. Qiassaralu nununiarsuaraluariga qulliikkakuupput allarteriarnerluunniit sapikkakka. Qummut qiviaqqippunga takulerlugulu arnap atisarigunagaa majuartarfiit qulaatalu iikkallu akornatigut nuiartortoq. Tassami peqqaannagu aliortorniarunalerpunga. Matu silarleq mapperneq ajulerpara. Matuersaatit allat matuersaaserfimmut ikkuteriartaraluarpakka. Matuersaataali nanillatuarakku nukingipilunnermik sajunnermillu ivertinneq saperpara. Matuersaaserfik eqqorneq sapilerlugu. Matumi mappinngitsooriarukku eqqanassaraluttuaq. tunummut qiviarpunga takullugulu inuugunartoq majuartarfitsigut ammut ingerlalersoq. Ajornaqaarli. Matu mapperneq ajulerpara. Amiilaarnerup timiga tamaat ulikkaarpaa. Eqqarsarneq sapilerpunga. Soorluluunniit suna tamarmi unittoq. Nillerujussuarpunga. Nillerujussuarpunga uppillungalu. Aappassaanillu ilisimajunnaarlunga. Qanoq sivisutigisumik ilisimmarsimannginnarpunga. Qaatulerpungali tarrup ataani. Qullii qamissimapput. Uangami qaminngilakka. Qaatoriarama matuersaatikka eqqaavakka. Pigujorlu nalunaaqutaarara unissimavoq. Unnuarorsimagunaraluaqisoq natermi nilleqisumi nalaannarpunga. Tunummulluunnimmi qiviumineq saperama. Matuersaatikka naak periarfeerupput. Talerma angusinnaasaa tamaat satsikkaluarpara peqanngillalli. Eqqarsarneq sapilerpunga kiagunnerunngitsumillu aallerpunga. Naalliullunga ilungersungaruteqarlungalu. Nilliaguma iluaqutaassava? Tassaqa. Illuga taama avinngarusimatigisoq kiap tusaassavaanga. Natermilu ullaassaq utaqqiinnartariaqarpara. Nalavunga ersinaveersaarniaraluarlunga. Uninngaannarpunga. Niaqoraluunnimmi nikisinneq saperakku. Sinikkusukkaluarpunga sinissinnaanangali. Inuuninni aatsaat taama ilungersortigalunga qinuvunga. Kiagunngilanga, timimali kiinnamalu isugutarnat malugisimavara. Naalliunninnilli aniguisitaavunga sinilersimagama. Iterpunga. Torsuusalli paarliani sinikkama nillernerujussuaq malugaara. Qiiasorujussuanngorsimagama. Persuarlunga inimut iserpunga suuffamullu nallarlunga. Iluamik tuffeqalerama ilorraallaatigeqaara. Raatiu nerriveerannguup qaaniittoq ikippara. Suli arfineq-pingasunut qiteqqussimanngimmat nipeqanngilaq. Ikumatiinnarlugu sinilersimagunarlunga aallartimmat tupappunga. Nalunaaqutaararalu aaqqillugu. Ullaaq erininaqisoq nalliuppoq. Ersinartut tamarmik qaangiussimammata ersigunnaarsimavunga. Sunaaffa naagga. Nererusunngilanga eqqiarnissaralu orniginagu. Anerusuummerpungali pisorujoorlunga arfineq-pingasunngorsiiniarlunga. Matuersaatikka eqqaagakkit paarlermut anillappunga. Naqqali ujaraluarakku naak taamak. Inimut iserpunga ujaasigaluarama aamma taamak. Igaffik pigaluarakku aamma naninngilakka. Ujaasigaluarama kaasarfikka pigaluarukkit suna suna. Malugilerpunga eqqaallugulu unnuaq atisaqarnanga aniniarsimagaluarlunga. Pequteqanngingajakkama suna tamarmi ersikkaluarpoq natersuaqannginnamalu ersissagaluarput. Eqqaamavarali unnuaq paarlermi tigumiarlugit. Anillaqqippunga skuukka kummikkalu ujaasivigigaluarlugit. Allanillumi ilisaqanngimmat periarfeerullugit tammaavakka. Qalianukassanerlunga naamivik. Qanormi ilillunga suliartussaanga. Igalaallu silatiminnit matusaammata mapperneq saperpakka. Kiisa tassa arfineq-pingasunngorpoq. Anisinnaanangalu. Sofamut ingikkama sikarittitulerpunga. Maaniiginnartariaqarpunga ikinnguteqarnangalu takuniaasinnaasunik. Suleqatimali ilaasa immaqa takuniarsinnaajumaaraanna. Igalaat silatiminnit qisunnik matoqqanngippata anisinnaassagaluarpunga. Maannali silammulluunniit isikkiveqanngilanga. Taamaannerallu eqqaariarakku issannguummerpunga. Raatio ikumatiinnarakku qaminnianngilara. Illullu ilua nipaaqimmat raatio nipikitsumik nipilersorpalaartoq tusaavara. Qalianit tusaasaqaqqalerpunga. Uneqqissaarlunga naalarnivunga. Uffami. Pisuppaluppoq. Qiiaammerpunga ippassartullu tulliikka qummut noqittuusilerput. Sajulerpunga. Sajuttorujussuanngorpunga. Allaammi isumalerpunga silaarunnissara nalliutilersoq. Tuparujussuarpunga saninnut tuppallattoqarmat. Avaalaarujussuarpunga immaqalu avaalaarnerma ikiorpaanga ilisimajunnaannginninnut. Tuppallaffik qiviarpara. Matuersaatikka. Sumit pippat? Kingumut nikinneq sapilerama allaammi niaqora aalariartinneq sapilerlugu. Tassali silama kaavinneranit. Matuersaatit tiguneq saperpakka. Ilisimajunnaarumananga kigutikka keerujussuarpakka. Misigaangalu uisasorujussuullunga. Ilisimajunnaarumami isumaqarpunga naggatigissallugu. Inuuniaammingaaramalu tamaviaarlunga aalariarniartarpunga nikilaariaramalu persuarlunga nikuippunga paasillugulu suli sapilivissimananga. Matuersaatikka tigussanerlugit aamma sapilerpakka. Nalunaaqutaarara qiviarpara qulaaluanut qiteqquttoq. Isikkama sanianiittut matuersaatit qissimippakka. Soormi tigugukkit anillungalu. Persuarlugillu tiguakka. Qasusimanerujussuara uernarneralu misigaakka. Suliartortariaqarpungali. Nikuipalaarama matu ornilerpara. Nukillaarsimangaaramalu tikinnagu aqullaarpunga. Makinniaraluarpunga ajornaqaarli. Matu sammillugu nillerniaraluarpunga nipigalu artulersimavara. Aasiit tappinngakasik. Qulinni arnap nipikasia tusaaqqilerpara. Nipipalaaq tusaaqqinneq sapiligara. Siutikka assannik asserusukkaluarpakka. Talikkali artulersimavakka nukeerutissimagama. Qulinni amiilaarnartumik nipipalaaliorpaluppoq. Natermi sapilerlunga nalagama qulariunnaarpara naggatissara tikillugu. Nipipalaalli saniatigut nipinik tusaasaqalerpunga. Silatinni inuppaluk. Kikkulli. Isumalluaammerpunga. Immaqa suleqatima takuniarpaannga. Kasuttorpalupput matulu mapperniarneqaraluarpoq. Saniatigullu suaartaraluarpaannga. Akinerli saperpakka qanoq ilioriaasissaarussimagama. Qaliani pisuppaluk erseqqissiartorpoq. Majuartarfitsigullu aterpalulerluni. Taassaanngitsumik natermi erloqivunga. Ila naalagaraa ikiunnga. Ilunni qinuvunga. Ersiortitsisup saani sapilerlunga inuunera naarusunngilara. Tuparujussuarpunga ersinerup tupannerinngisaanik. Silatinniittut uannik isumassaasut matu aserorpaat iserlutillu. Suleqatikka angutit marluk arnarlu. Kivippaannga sofamullu innartillunga. Imermik imertimmannga ilorraallaatigaara. Oqarnerli saperpunga. Sunili tamaat sianigaara paasillugulu ilartik nakorsaasoqqugaat. Nakorsap iserluni sunaanersumik kapimmanga sianigaara ilisimajunnaarlungali. Iterpunga siullermik sumiissusera paasinagu. Eqqanniittulli misissorakkit paasivara napparsimmavimmi nalallunga. Qanoq ippit? Saninni napparsimasunik paarsisoq aperaaq. Ajunngilanga. Qanoruna sivisutigisumik tassaniittunga. Nalunaaquttap akunneri marluk. Kingunitsianngua nakorsaq iserpoq oqarporlu: Annilaarujussuartitaasimagunaravit eqqaamasatit tamaasa oqaluttuariniarniakkit. Tamaasa oqaluttuareerakkit makeqquaanga. Napparsimasunillu paarsisup atisakka tunniuppai. Atisalersoreerama nakorsap angerlaqquaanga. Allamik ajoquteqannginnerarlunga. Annilaaqaanga qiviarpara oqarlungalu: Illumut tassunga uteqqinnavianngilluinnarpunga. Annilaangassanngilatit, ilagissavakkit, oqarpoq. Illumut iseratta ikinngutima igalaat matui peersimavaat. Ersiunnaarsimavunga. Sunaaffali aliortugapalaaq aamma takoqqissallugu. Tamatumuunali sunaaffa aappaqarlunga takussallugu. Marluulluta ini igaffillu misissoreeratsigit, nakorsap qalianut majuaqatigaanga. Eqqissisarniarlunga oqarfigaanga piusuusaartitsisimasunga. Akivarali misigisakka piusuusaarnerunngitsut. Nakorsap sinittarfiga kiappallaarnerariarlugu igalaava ammarpaa. Oqarporlu immaqa kiagussimanermik oqimaangersimagaluartutit. Qimaasimallutillu. Uangali taamaannginnerarpara. Nakorsap nakkuarpalunnanga nakkuppaanga. Sunami ersigissagakku? Uanga aliortukkanik upperisaqanngilanga. Erserujussuaannarsimasutinuna. Aniartuleraluartugut tusaanialerpunga. Nakorsalli tusaanngippagu kiap upperissavaanga. Nakorsattoq tusarliuk, kissarpunga. Tusaasaqarnera oqaatiginialissagiga nakorsaq uneriataarpoq naalaalerlunilu. Tusaaviuk? isersuuppoq. Niaqunnannillu angerlunga talia tiguara. Arnap nipaa, isersuuppoq. Nipi tusaasarput anniarpaluppoq nipittoriartorlunilu. Maanngaana, nakorsaq oqarpoq. Siniffimmalu ungataa iigaq ajaappissaminik tikkuarlugu. Nipi aanngasissoq tusaatillugu nakorsap kiinaa isigeqqissaarpara. Sumilli allannguallanngilaq. Aappaqarama maanna ersinngilanga. Nakorsalli talia tigummiinnarlugu. Nakorsap ajaappissaminik iigaq toortarpaa. Taamaaliulermat nipi erloqisoq nipaallineruvoq. Kaasarfissoriarami savik amuugamiuk savini ukunerussaariarlugu iikkap qalliutaa tapiiti sukkut tamaana sissulerpaa alittulerlugulu. Aarimmi matu. Nakorsap orneriarlugu mapperaalu. Ila tupin. Inuup niui nuipput. Nakorsap peeqquaanga. Nikinnginnamalu suangalluni aappassaanik peeqquaanga. Qiallunga naterlu tukertarlugu nikikkumanngilanga. Inimullu ateqqugaluaraanga piumananga. Eqippaanga oqaranilu eqisimaarlunga igaffimmut aqqullunga majuaqqillunilu. Ippassaq unnukkornitsat eqqaajortorpakka, nissullu takusakka takorloorlugit. Takorluuininnit nipipalaaq tusaasutut ilerpara. Paatsiveerussimagunaramalu misigilerpunga sinittarfinni isersimareerlunga. Taavaana nakorsap inuk toqungasoq sinittarfinnut eqqussimallugu natermut iligaa. Nakorsap annulluni ukkippaanga oqaaseqaranili. Arnap erloqisup kiinaa. Erloqinermit inuunerata naggataani kiinaa amiilaarnartumik iloqissersimavoq. Isai uisasorujussuit nujarsuilu takisuut kiinaani meqqutut siaarsimapput. Qiminneqarsimagami qungasiani allunaasaq ippoq. Oqaa anillaruloorluni. Eqqarsalertorpunga isumaqartillugu arnap toqutatut isertugaanini saqqummersinniarsimagaa kissarsimallunilu inuttut allatut qinnuteqarsimalluni iliveqarfimmi ilisaajumalluni. Ilungersungaarneralu uanga inuuninnik akeqangajassimasoq. Nakorsap kakkissarfini amugamiuk kiinaa amiilaarnartumik isikkulik matuaa. Ukiummat qaliap ilaa kiassagaanngitsoq nillataarsimaqaaq toqungasorlu allanngutsaalissimallugu. Ullut qulit nakkutigineqartuarlunga napparsimmavimmi uninngavunga misigisara takusaralu sinnattupiluutigisarlugu oqamangiutigisarlugulu. Eqqissiveerutaasarsimagama nakuusunik nakorsaasersugaavunga qasuernartumillu sinerujussuartitaasarlunga. Nakorsammi inerterinera naalassimagaluarukku takorluuipilunneq nappaliutigisara pisimassanngikkaluarpoq. Paasiniaanikkut paasineqarpoq uujata qimitarigaa qimereeramiullu imminorsimalluni. Arnaq qimisaq iliveqarfimmut ilisaavoq. Kissaataa malillugu. Illulu aliortugaata qimappaa.